Tsopano tikupatsirani zimene wayankhula Boni Kalindo lero. Boni Kalindo tu wadzivula achakwera kunena kuti kodi achakwera kwanzuzirandi mapeshuni akupanga zotani kodi kuti mapeshuni azizuzika achakwera maso tu wakampazoludza mtsantundu wa Malawi kuti tonse ndi Amalawi vene okhala kugwirizana kupatula kusiyana zipani aliyense tentimulole akapange kampeni dera lilonse limene iye ali nkutchekera pokafika osadulirana malire. Kodi akuti chani Boni Kalindo lero? Boni Kalindo ng'alulization ya lero ndikayambe ndikuthokoza Mulungu kunena kuti watisunga ife Amalawi kuchokera mu Januwale kuzafika siku la lero pa 24 December, chaka chimene Amalawi takumana ndi mavuto osiyanasiyana, chaka chimene taziona zimene sitinayenere kuziona, takumana ndi mikwingwirima, takumana ndi mavuto, taona zimene sitinayenere kuziona, tagwira zimene sitinayenere kuzigwira mu nyengo kapena mu ulamuliro umene wachakwera. Munthu amene waonesa anthu mavuto kuti kodi mavuto amakhala bwanji. Ndikanyadire kwambiri kunena kuti Mulungu amatikonda, Mulungu sayang'ana kuti uyu ndi olemera uyu ndi osauka, amatisamalira chimozimozi. Choncho pamene tafika lero pa 24 December, pamene somawa ndi pa 25, siku limene timakumbukira dziko lonse lapansi kubadwa kwa Yesu Khristu pa Krismasi, tiyeni Amalawi tisangalale ndi responsibility, tisasangalale moonjeza chifukwa ndalama imene mwayipezayo simuzayipezanso. Ali maboma ena akale aja ndikananena kuti mwazani mmene mungamwazire, onongani mmene mungaonongere, komano muyenera kusamala kwambiri makamaka mu ulamuliro umenewu. Pamene ekonomi ya dziko sizili bwino, zinthu zakwera kwambiri, ukapeza 10,000 uziwe kuti imene wayipezayo ndi yomweyo, sungapezenso ina. Choncho musangalale inde, koma musangalale mosamalisisa kwambiri, chifukwa kusogoloko tikamalowa mu Januwale kuzakhalaso mavuto makamaka ofuna kutumiza ana ku sukulu. Lero zasanduka chipinjo kuti mwana apite ku sukulu ni nkhani yoopsa kwambiri, zikusiyana ndi kale lija. Komanso marentos, anthu alenti azafuna ndalama zawo. Choncho ndikupempheni Amalawi kuti pamene mukusangalala Christmas komanso New Year, musangalale mosamala chifukwa ulamuliro ulipowu unasowesa china chilichonse sichikuyenda muno Malawi. Ndipo zilibe zokuti ati uyu ndi wa business, uyu ndi wa pantchito, zimene zidatha. Pano pa anthu amakhalira yomwe yakatapira. Ngati suutenga katapira nde kuti suudya pa khomopo ndi ana, koma nthawi zinaso kutenga ngongole zopambana msinkhu wako sizimakhala bwino. Choncho ndikufunireni mafuno abwino a Malawi, ndikufunireni zabwino zonse pa nyengo imene ya Krismasi komanso New Year, koma mukhale osamalisisa kwambiri chifukwa mavuto kuno ku Malawi ndi osayamba, mavuto ndi azaoneni. Ndizuzule mchitidwe wa anthu ena otenga malamulo kuyika m'manja mwawo. Izi zachitika kumangochi kuchiponde kuphedwa wa polisi, si nkhani yabwino chifukwa iye uja amangogwira ntchito, iye uja anali ndi ana, anali ndi mkazi komanso azibale ake. Tiyeni Amalawi tipewe kutengera malamulo m'manja mwathu potenga kapena popanga zinthu zosakhala bwino. Chitidwe mene wachitidwa uja omupha wa polisi sizinakhale bwino, ndipo zimene zizisikiretu mu dziko la democracy. Komano pamene tikudandaula kuti anthu sanachite bwino popha wa polisi kumangochi, tinayeneranso tiyang'ane mbali inayo kuti chimene chikuchitisa anthu masiku ano kuti azikhala olusa ndi chani. Kupatula mavuto ena ndi ena azanjala, kupatula ndalama zimene zavuta, zikuonesa kunena kuti akuluakulu athu aboma samafuna kuyima pa chilungamo. M'mizimu muli mavuto, anthu akuzunzidwa kwambiri, ngakhalenso ndi apolisi amene wamenya anthu. Iyi imakhala nthawi yotopa kunena kuti mwinaso anthu atopa akungofuna kuti abwezere pa zinkhanza zimene akukumana nazo. Apolisi a ulendo uno sakupasidwa ulemu ngati akale.
apolisi a ulendo uno ali ndi nkhanza kwambiri andi akafuna kuti agwire ntchito samapanga ngatinso munthu ameneyo ndi munthu olengedwa ndi Mulungu kufuna kumenya kufuna kuombera amangoombera. Choncho pakufunikirapo kuti pamene inuyo mukuchita accuse Amalawi inu apolisi leadership yanu munayenera mukhale pansi limodzi ndi aboma muunikire kuti kodi zimenezi zikuchitika chifukwa chani. Zikuchitika chifukwa cha kusokonekera cha ubale pakati pa apolisi aboma ndi anthu. Palibepo ubale weniweni, aboma ndi apolisi mukuzunza Amalawi kwambiri. Ndikunena inu aboma mukuzunza Amalawi kuzera ku polisi ndi Amalawi sonawo afika potopa sakutha kulemekeza apolisi. Izi zosatira zake izakhala nkhondo chifukwa ku Malawi kunoko anthu sazalemekeza ame sazalemekeza apolisi. Discipline umazisungira weka. Ngati ukufuna kuti munthu akupase discipline akupase ulemu iwenso ukuyenera umpase ulemu. Mwachisanzo mmene zikuchitikira ngati izachitikira ngati kupengapenga anthu kumaakuwa MCP kumaavulisa nsalu zimene zizosafunikira mu democracy. Koma muziyang'ane from the other angle muona kuti pali china chake chimene akupanga achipani cha MCP icho chimene anthu chikuanyasa. Munayenera kuti mukonze nyumba yanu inu a MCP. Andi ndikupempheni Amalawi kunena kuti nthawi ino tikupita ku chisankho asiyeni anthu apange kampeni yawo. MCP apita akapange kampeni kwina kulikonse. Zipani zonse UDF, DPP, A4DPP mualole akapange misonkhano yawo. Nthawi ino siya violence. Nthawi ino yosiyo memeza anthu kuti azizuza anzawo. Tipemphe pano kunena kuti inu aboma pamene mukumamanga opposition muzimangaso anu. Chifukwa izi zokuti amusowa alankhula mawu osakhala bwino ndizoona sanalankhule bwino pa nsonkhano paja kundilande. That is inciting violence. Izi let's call it a spade. Chilungamo chake ndi chimenecho. Alipo ambiri andale salankhula bwino pa misonkhano koma siokhawo tosusa ngakhale sikuboma kwaliko antongwetongwe ena ache amatama amene aphunzira lero kuvala kuzera kwa malemu SKC. Koma ndiye mashati otu antundu ngati a SKC ndiye mwagulatu kuteroko akamavala chochi chamene ankavalira mujazi makupwetekani eti. Koma ndiye wasiya legacy etu chilima ya mavalidwe ena okuwaona shati imene avalayo atatolatola ndalama zokuba. Koma nina kuti itu ikufana ndi SKC koma tuiye anali ochepa thupi bwino mimba sinali ya chochi iyayi. Muzipitanso ku jimu kuti mwina mufanane naye kwambiri muphwese mimbazo mukamavala masheti yache ofanana na SKC yo zizigwirizana. Ndalama zaphweka kuno ku Malawi ndi chifukwa chake mwapenga nazo. Ndizi mukufika pomazuza anthu ena kuwazuza anthu inu zoona aboma mungaatenge mapenshioniers ndi kuwazuza ndi kuwapusisa. Amalawi ziwani kunena kuti anthu amene anagwirapo ntchito zosiyanasiyana m'bomamu mapenshioniers mwachidule anali ndi mbindikiro ku Capitol Hill ndipo kumene kuchata atakhalako masiku awiri atatu aboma anapangana ndi kuwapusisa anthu ajawo ndi kuwayikira ndalama m'maakaunti ndi kuwauza kuti tachita ni cheki ndalama m'maakaunti. Komatu ndiye ndalama zinalowa. Komatu ndalama ndiye kunali kusangalala anthu osaziwa kuti akuwapusisa. Atangochokako kumbindikiro kuja apeza kuti ndalama zonse zachoka m'maakaunti. Anthu ena atatenga kale katapira ena osusukawo amathamanga pa furniture ena kukatenga mafriji tiyeni mukatenge ndalama ndikakupasireni ku banki. Kufika ku banki kuja kupeza kuti ndalama kulibe. Koma chakwera ndi anthu ako ndi mukulakwa kwambiri. Mukuziwa kuti anthu a pension aja amene analandira pension ma pensioners ambiri aja akudwala matenda angonegone. Ma BP ali mmene muja, mashuga ali mmene mujamu. Palibe ena aja akulephera kuyenda pa wheelchair koma inu muli ndi ndalama zawo zimene mukusunga. Kodi inu simamva chisoni? Simamva chisoni anthu aja akamakuyendera ndi kumafusa za ndalama zawo? And why do we have a pension scheme when you want to treat people? Because I don't see any reason why anthu azikhala pa pension pomwe ndalama zo akalandira pension samalandira. Mukuwazuzira nje anthu.
kodi muli inuyo terekeze kuti mungozitenga muli inuyo anthu ena akukuzuzani chonchija mungamve bwanji? Ndalama kumachita kumulingira munthu ngati nyemba, kumulingira munthu ngati nkhobwe, koma ndalamazo zili zace. Ndi chimodzimodzi kuti kumakazunzika munthu ku banki, ndalamazo zili zako. Kumazunzika wasungisa ndalama mu banki, koma ndikumakakhala panzere mwina kwa 8 hours ukufunafuna ndalama zako. I think mukanapangatu bwino enu amabanki komanso enu aboma, chifukwa mukuwazuza anthu ndalamazo zili zawo. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti anthu ena akufika saizi yomwalira koma ndalama zawo akulephera kuzichita access. Anthu ena akulephera kutumiza ana ku sukulu and yet ndalamazo ndi zawo. Munayenera kumaganizira bwinobwino, kumaganiza koma kodi zimene tikupangazi ife tikupangidwa zimene zizi zingakhale bwanji, akutipanga anthu ena tingamve bwanji mu mtima mwathu. Ziko lomvetsa chisoni, palibe chimene chikuyenda, pa china chilichonse palibe chikuyenda, paliponse pali kuba, basi paliponse kuba. Palibe pamene ungapitepo pabwino ndikumanena kuti ati apa ndapeza pabwino, madiru pena paliponse. Ena kuti alemberedwe cheke chawo cha pension ndiye kuti muagone kapena mugone ndi mwana wawo. Inu ndino anthu omvetsa chisoni kwambiri. Ndizomvetsa chisoni zimene zikuchitika muno Malawi, muziko limene ngakhale mvula si kubwera ya nyanyala, fetereza kulibe, chimanga kulibe, china chilichonse nchovunda muno Malawi. Ulamuliro umene ndi wamasoka. Izi zikuchitika ndi saini yokuuzani kuti Mulungu watipolamira, Mulungu sakukondwera nafe. Izi zikuchitika kupengapenga, anthu ndikumawozedwa musewu, boma lolamula, ameneyo achoke, ameneyo avule saluyo. Ena ndikumapanga pakana mabana ajawo kumakolopolapo nkhope ya chakwera ija. It is a sign. Ndikofunikira kuti inu ya MCP mupite ku drawing board, mupitenso kawiri mukazifunse mafunso kuti kodi chikuchitika ndi chani. Mafiga ano aja mwachita khuku aja amene ajaso mwachite reflect, kodi pamene titi tizanena kuti tawina titabera tikhaladi zokuti tawina, chifukwa anthu ngati akutikana pano pa voti sinachitike ndiye tizanamizira chani? Chifukwa tupena pakuba mukuyenera kumaganiza kuti pamene tikubapa tikhale ndika backing kena kache, koma backing iyo mulibe ndiye muzanena kuti mwawina chani. Mukuyenera kuti mukamakumana m'mahotelomu, mukamakumana nyumba zanu zomata, pamene mukukonzekera kubera chisankho kuzera ku mathematics, muzifunse mafunso ngati amenewo kuti kodi Amalawi azayilola sazayilola. Chifukwa izi zikupangikazi is a recipe for disaster. Munomo muzayambika nkhondo, muzayambika ndewu imene Amalawi sazalola kuti iniyo mukabwerezenso. Ndipo zikanakhala kuti munthu president amayitanidwa ndi makolo ache ndikukamulangiza, tikanapempha ngati makolo ali moyo amuyitane Chakwera amulangize mwana wawo. Kale lija mwana akatakapanga zofuntha amapita anthu kwa makolo ache kukauza kuti mumulangize mwananu. Iniyonso makolo ngati mulipo kapena azibale ache mukanamuyitana mwana wanu mumulangize, chifukwa kumene zikupita sono pang'ono ndi pang'ono kosokonekera, ndipo siku lina tizakathira msinje wa Sizi kuja tinkanena uja msinje unakathera musizi. Izi ndikungonena mwa democratic society, mu democratic society mosamuopa wina aliyense, ndikungonena pa chilungamo chake. Olo mutakonza ziwembu zotani kaya mufuna utani, ine sini maopa nimangoyima pa chilungamo. Anthu inu ndi afiti kwambiri mukuzuza anthu Malawi munomo. Ena ndi awalanda malo ku 25 ku ana awo banja lawo makolo awo anamwalira, alanda malo ku 25 apo chakuowa BM apo greda pakana yabwera yakumbakumbapo pamenepo walanda ana malo awo ndikukasintisa kulansi ma documents. Nthawi nkachisiru izafikapo nthawi imene muzakumbukire zimenezi. Kukhala minister usakhale kuti ati ndiwe chiopsezero cha anthu. Pali minister wina amene akuzitenga kuti anayandikana ndi Mulungu, walanda malo ana amasiye ku 25. Siku lina tibwera tizalengeze zina lache, koma ndikulakwa kwakukulu kumalanda anthu malo chifukwa chokuti ndiwe minister. Bon Calendar, the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jezebel. Tiye Mabuka,
box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa.